Malɛ kɛ cäŋ däär ca yɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 21 kä pay 10 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɣän Mak Baŋut Gök. Nöŋ yɛ läär ti la nöŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin tuɔɔk kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Duŋdi̱t Media gua̱a̱th liŋ kɛ thok Nuäärä mi la nɛy a lar i̱ ciaŋ kä yɛn nɛɛkɔ ti gɔw rɔ liŋ ɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy kä Duŋdi̱t Media. Mi ci raan jɔw mi la jäk, liŋɛ kä biɛ like kä biɛ share. Wi̱cɛ wä liŋ kä biɛ like kä biɛ share bɛ gua̱th ŋuan bɛ kɛ cop bɛ nɛ kɔn liŋ thok Nuäärä nɛmɛ. Bɛ kɛ ja̱ ji̱ akbar kɔn in no̱o̱ŋ nɛy kä Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media gua̱a̱th liŋ mi gɔaa kɛ thok Nuäärä yɛ ta̱a̱ la nɛy kä ɣöö la te nɛy kɛ akbar ti no̱o̱ŋ yɛn i̱ ciaŋ kɛ tin ci tuɔɔk kä Junub Sudan kɛ cäŋ ɛmɔ. La te nɛy kɛ update ni kɛ tin ca rɔ lat kɛ ni̱n juɔk kä da̱ŋ bärɔw. La te nɛy kɛ analysis kɛ tin ci tuɔɔk kɛ kɔn ni̱n kiɛ kɛ tin bi tuɔɔk kɛ kɔn ni̱n ti wä naath thi̱n tɔ̱. Kä la te nɛy kɛ profile story ni bä. La la nɛy kɛ kui̱ nath, kɛ kui̱ ko̱ri, kɛ kui̱ kumɛni, kɛ kui̱ political story ni nyin wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö nɔ gua̱a̱th liɛŋ mi gɔaa kä kɔn mi nɛy a lar kä ɣöö yɛn nɛɛkɔ ti gɔw ri guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy mi raan ɛ jäk kuɛ share kä bɛ gua̱th ŋuan bɛ kɛ cop. Min bakɔ ruac jɔɔdɛ walɛ kä Duŋdi̱t Media. Bikɛ la ti cop kɛ diɔ̱k. Diɔ̱k ɛ tɔ̱ naŋ rɔ cia update ni kä naŋ rɔ cia analysis. Min nhiam bakɔ ruac jɔɔdɛ bɛ la nɛy ti kɔn ti la ruac kɛ ɣöö tɔ̱ kɛ kumɛ la rɔ kä Jubɛ. Nɛy ti la ruac ni kɛ kɔr ni tëë ci wä ti la lar kɛ ɣöö ku ja thi̱n ja lɛɛr rɔ kä Jubɛ ni. So this is the time kä ɣöö bakɔ lar jɛ kä ɣöö ku ja te lätni. Bakɔ ruac jɔɔdɛ kä ɣöö ta̱a̱ naan tɛcɛ lätdɛ ɣöö di kä ŋun di nyuɔ̱th kɛ jɛ. Mi rɛwdɛ bakɔ ruac kɛ attack naan in ca bä la̱t kä Bentiu. Kä Nuäärä tëë kɔn tëë jiɛn kä Abyei ni tëë ci retreat kä Abyei kɛ kɔr ko̱r ci tuɔɔk kä Abyei. Ta̱a̱ dan ni ca duac mac kɛ jɛ kä Bentiu ci bi nyieny kɛ na kä Mayom kä ci bi nyieny kɛ na Rubkɔn. So kɛn mi cär kɛn bakɔ ruac jɔɔdɛ kä message dap bä wä kä ji̱ Bentiu. Kɛ ta̱a̱ naan ci rɔ bä la̱t rɛy dhɔaariɛn kɛ gaat Nuäärä tëë jiɛn kä Bahr el Ghazal. Mi dɔ̱diɛn bɛ la ɣöö nɛnɛ SPLM-IG la kumɛ Salva Kiir la party SPLM-IG. Ci ja̱a̱ŋ diaal ɛmɔ muɔ̱ɔ̱m ti di̱t ni kɛn rɛydɛ ti kua̱r rɔm thi̱n wal. Cikɛ tek ɣöö kɛ nɛy ti jiɛn thi̱n manadɛ ta̱a̱ te jiɛn tämɛ. Ci duɔth ni ci gɔal Salva Kiir thi̱n kɛnɛ Nuɔɔr ti la Nuɔɔr weu. La Nuɔɔr ti tɔt kɔn ti kɛɛl kɛ rɛy kumɛ kädiɛn. So nɔnɔ bakɔ ruac jɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la rɔɔdɛ kɛ jɛ. Mi dɔ̱diɛn ni ɣöö kä Eastern Jikäny la Eastern Jikäny Nuɛɛr. Unity diɛn la matdiɛn cɛ tekɛ threat. Kä min jakɛ ja̱a̱ bɛ tekɛ threat ɛ ɣöö cɛ tekɛ Jubɛ base Jikäny Nuɛɛr weu. Tëëkɛ Nuɔɔr weu ti tekɛ Jubɛ ti tɔ Jikäny ti tɔ politician ni. Nɛy tɔ cikɛ penetrate cikɛ wä rɛy Jikäny ca Jikäny da̱a̱k. Kam Gaa-jiök rɔɔdiɛn kɛ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. So cikɛ tekɛ mec kɛl bak ku ruac jɔɔdiɛn kä ɣöö tɔrɔ kɛ ŋuni. Kɛn ti yien tɔrɔ kɛn diaal kɔn bak ku ruac jɔɔdiɛn tin bakɔ cɔl kä ɣöö nɛnɛ kɛ rap den tin la nyin ca̱ŋ walɛ nɛmɛ. Bakɔ wä thi̱n kä summary nikiɛn. Min nhiam ruacni jɔɔdɛ ɛ ɣöö cakɔ na jiök ɣöö ni la ruacni ciaŋ ti la ruacni kɛ gua̱a̱th ëë ci wä kä ɣöö tëëkɛ kumɛ la rɔɔdɛ. So ku ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ nɛ. Nööŋ ca nööŋ ni Paul Nang ala Chief of General Staff. Kɛnɛ rearrangement dan ca la̱t kä Tiger ala presidential guide. So kɛ sign of whether there is something going on. Mi ciek kɛ ku mi naŋ rɔ la family ku mi bi rɔɔdɛ la̱t. So again tɛk problem ni ti tuɔɔk kam ja̱a̱ni kɛ this following day. Kɛ kɛn ti kɔn tin tɔ main thing ni nyuɔth yɛ whether there is a situation mi lɛ rɔɔdɛ kam ni kiɛn. Mi nhiam mɛ tɛn ci ni tuɔɔk kam ja̱a̱ni Warap kɛnɛ ja̱a̱ŋ Awil. We can talk of ja̱a̱ŋ Warap kä Tony kä Gogrial kɛnɛ ja̱a̱ŋ Awil. La Malual Agiɛr Nyaŋ cikɛ tekɛ tension this following day. Tension mɔ lät rɔɔdɛ online, we can see it kä ta̱a̱ ruac kɛ gaatkiɛn. The center of the attention nɛ ɣöö nɛy la ji̱ Bahr el Ghazal, la ji̱ Awil, lar kɛn nɛ ɣöö there is a plot. Plot mi la̱tkɛ kä wur mi la cuali Bol Mel. Plot ɛmɔ kueeri pi̱i̱ni rɔɔdɛ story mi dan nɛ kɔn la̱t kä Malɔŋ. Mëë kɔn Malɔŋ pen ɣöö nɛnɛ dee tekä kumɛ Kɛn ɣöö derɛ cop ni ɣöö derɛ a kuäär mi dee gua̱a̱th Salva Kiir ka̱n mëë kɔn latdä ji̱ Warap. Kɛn now it is repeating itself. Bol Mel ca kam nhial family of Salva Kiir, cɛ cop ni kɛ stage of ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kuäär Salva Kiir derɛ ka̱n. But at this current time, kɛ ta̱a̱ lat kɛ ji̱ Awil, kɛn ji̱ Warap cikɛ rɔ̱diɛn organize ala Warap. Go̱rkɛ ɣöö kuäär ba nyɔk mi naŋ jɛ ɛ ji̱ Warap kɛ muksuliya bita Paul Nang. Paul Nang we know ɛ raan Warap. Go̱rkɛ ɣöö jɛ ramdan ɛn bi kuup yɛ la̱t rɛy kumɛ kä Salva Kiir kɛ ɣöö bi kuäär bɛ pɛn kä ji̱ Warap. Taban we know about ɣöö nɛnɛ problem mëëdan nɛ nööŋ kɛ Paul Nang kɛ jɛ mëë woc kɛ Paul Nang. Ci nɛ lat cäŋ ëëdan ɣöö it was a relationship kam President Salva Kiir kɛnɛ Bol. Cua Paul Nang ca woc. Now people are going to the realities. Ɣöö Salva Kiir want to give up power. Ba ku la kɛ ruac kɔn jɔɔr ni ciaŋ ba ku mi la ku ji̱ Warap. So mëë nɔmɔ cop kä stage of ɣöö bɛ cop kä point ɛmɔ ca Paul Nang ca luɔc jɔk. Ca Tiger ca reorganize. Ca nɛy la nɛɛkiɛn kɛn ji̱ Warap ca kɛ nööŋ kɛn la commanders of Tigers. And as we say always, tɔ kɔn a lar ɣöö mi cɔal i̱ ku kä dec ku relate kɛ kɛn these two commanders. Mi ji̱n chief of general staff ti kɛ eligibility kä ɣöö di ku la̱t. Mi ji̱n commander of the presidential guard ciɛ kɛ Tiger ti kɛ luaŋ kä ɣöö di ku la̱t. Thil di minister of defense ɣöö the civil appointment. So nɛ tɔ̱ mi cia kä käp, this is the area where we say ɣöö ku la̱t rɔɔdɛ. Mɔ kɛl ɛnɔ mi mɔ kɛl mi nyoth ɣöö there is a coup. Tension ɛnan ɛ kam ji̱ Warap kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Awil. And the reason ɛ kui̱c Bol Mel. They are accusing ji̱ Warap ɣöö Bol Mel kua sideline ɛn tämɛ. Wuɔckɛ jɛ ɛ kɛn. So all this thing, appointment of Paul Nang ɛ jɛ no̱o̱ŋ kɛn ti diaal a ti kä the reason ɛ kua Paul appoint kɛ jɛ ɛ ɣöö bɛ kɛn all this thing luɔt ni ji̱ Warap bɛ kɛ fulfill. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ madness kä Ja̱a̱ŋ Padaŋ, la Ja̱a̱ŋ Upper Nile. Ja̱a̱ŋ Padaŋ kä Makal cikɛ gɔn mat kä lät kiɛn kɔn latkɛ. So now kä Malakal kuana threat. As we know, government kä Junub Sudan thilɛ kumɛ mi tekɛ organized forces, thilɛ security forces, thilɛ police, thilɛ army, thilɛ security personnel ti tekɛ walayat. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ dhɔaar tɔ kɛn ba rɔ organize tɔ kɛ cikli maliciat. Ciɛ ta̱a̱ ndaar nɛn kɔn Abu Shuk kä Makal. So Abu Shuk kä Makal yɛ rɔ organize la gaat Ja̱a̱ŋni la Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Kuana threat. They are threatening life. Nakä Nuɔ̱ɔ̱ri, nakä tɛt. Cɛ tuɔɔk kɛ this recent day kɛ kɔn ni̱n tiri. Tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti la jiɛn bikɛ wä ruël kɛ mim somewhere around southern Makal. Nakä kɛ ɛ kɛn rɛy ba rɛkni, but four people ɛ näk kɛ this following 4 day. Ti la Nuɔ̱ɔ̱ri la raar nakä ba wi̱cdɛ ŋok ba puɔ̱nydɛ ba naan kɛɛl kɛnɛ wi̱cdɛ. So ri diaal tɔ̱rɔ̱ kɛ madness latkɛ ɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ kä Makal, latkɛ kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, latkɛ kɛ kɛ tɛt. So ɛnɔnɔ thilɛ kɛ position. If you see mi kuakɛ support ɛ kum mi la kumɛ Ja̱a̱ŋ ni wanɛ mɛ and their connection kɛ Ja̱a̱ŋ te wanɛ mɛ thilɛ. Ca guic ni wä dɔ̱ŋ within Malakal maybe they are powerful kɛ ta̱a̱ naan ɛ tɛkɛ ko̱o̱k kɛ maliciatkiɛn kɛn ti kɔn te rɛy Makal tin cooperate kɛ mäc. So kɛn kalas, this is the end of everything. Nɔmɔ cikɛ unruly, cikɛ thil ganun mi gur kɛn ca lɛ guɔ̱r ni system ja̱a̱n. Cikɛ jal a jaliɛn. Mɛn dɔ̱diɛn targeting disarmament ni latkɛ kä Jubɛ. So disarmament kä Jubɛ, it was the first thing. Ɛ kuan premise Paul Nang mi no̱o̱ŋ jɛ. Paul Nang say tɛk nɛy ti kuɛ target kɛn disarmament mɔ. And it is a part of strategic planning. Ku bɛ ku bɛ lat in environment mi te ni yɛn kɛ mac. Thil radiɛn mi te mac. So ɛn mobilization of disarmament cuɛ rɔɔdɛ tok kɛ yio̱w ti kɔn allocate nikɛ. Kamdiɛn kɛnɛ family of Salva Kiir. Ku ba guum mi naan bi nɔmɔ wä lat ba recruit. Cɛ tuɔɔk kɛ this following week. Ca kɛ duɔl kä national security kä River Bank thuwath. Muɔckɛ kɛ mäc, muɔckɛ kɛ ta̱yini, muɔckɛ kɛ bieyni, ca kɛ recruit, ca kɛ organize, muɔckɛ kɛ thɔrbiɛl kɛn logistic. So now kä Juba they are carrying out disarmament, widespread disarmament. Ti kua na target ɛ kɛn, kua dhor commanders tin tekɛ mäckiɛn cäŋ, kua dhor retired general, kua kɛ target. And this objective ɛ la̱t kɛ mi ciɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɛ mi la nɛy ɛ ɣöö Jubɛ bɛ la free, bɛ la free of uncommanded weapon. Kä te ni nɛɛni kɔ̱kiɛn mi duɔth ni guum mi naan in tekä Tiger mi ca jaap te rɛy Jubɛ min ba yuk käp ɛ kɛn kɛ mac. So nɔnɔ cɛ rɔɔdɛ lat, we can talk about it in large. Tɛ ti ŋuan ti cɛ involve rɛydɛ. Tɛ kɛ kuak nath naŋkɛ kɛ that form of disarmament naŋ kɛ yio̱w lɛl kɛ ŋu. As we know, Junub Sudan yio̱w cakɛ tɔ̱w kä bɛŋni tekɛ ciëëni. So ba naŋ kɛ shikil bita go̱o̱r mac mäni mi ca yio̱w ram ɛ wä jek. Now there are many cases in Juba kɛ this following day. Lat kɛ rɔɔdiɛn. Ruac mi cie ruac mɔ, it is one that we can talk about wä nɛnɛ, kuur a kɔn lan wal. It is in making. And the point that in ɣöö Salva Kiir cɛ kuäär bi kam Salva Kiir, I mean cɛ kuäär bi kam Bol Mel, it is now happening. It is open to everybody. Kä ɣöö ba raan a ŋa̱c ɣöö now kä ta̱a̱ nɛn kɔn jɛ, there is no chance for Bol Mel kɛ ɣöö dee kuäär dee reject from Salva Kiir easily. Unless they struggle, kɛ struggle mi bloody, mi bi na nyɔk mi naŋ a na ko̱o̱r. So tɔ diaal tɔ kɛn ta̱a̱n te thi̱n mɛn ɔ diɛn in daan la rɛwdɛ, ɛ attack in daan ci rɔ bä lat kä Mayom. Cɛ bi tuɔɔk kä Mayom, cuɛ lɛ bi tuɔɔk kä Mayom kɛnɛ Rubkɔn. Nɛy tëë kɔn tëë jiɛn kä Abyei, la dholi Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ci wä la VIP Protection Forces tëë a naŋ thɔŋɔ. So we talk about wä mi naŋ ni kä Abyei in a situation ti na thi̱n Junub Sudan ciɛ clear. So cikɛ wä te problem wi̱ni mi. So cikɛ retreat kä Abyei ca rol di̱t mi a rɛɛt kɛɛliw, cikɛ rɔɔdiɛn gaŋ, cikɛ com ni rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Which was the first thing kä kɛ kä ɣöö mi naan cop rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri di breeze ci cop rɛy nɛɛnikun. Instead cakɛ yuan mac. Ci na nyieny kä Mayom, ɛn mi ci wee guic kɛ nɛy ti nyieny kɛ tɔ cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, la Nuɔ̱ɔ̱ri Mayom. So ca kɛ kaŋ kɛ ciöt kumɛ kä ca nɛk kɛn la gan manikiɛn despite they welcome ni kɛ kɛ ɣöö cikɛ cop muundiɛn cakɛ yuan mac. So cɛ rɔ nyɔk mi tɛth thi̱n ruac mi ruac mɔ cɛ cop ni kä mi cɛ bi tuɔɔk Rubkɔn. So ɛ surprise kä Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyin ŋuan. Kä ɣöö this time Nuɔ̱ɔ̱ri ti ciɛ mɛn ku Nuɔ̱ɔ̱ri kɔl ɔ tey kä Bentiu. If they have still tekɛ kɛn idea mi jiɛn nɔmɔ kä ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱ri ti suffering, Nuɔ̱ɔ̱ri ti jiɛn ni gua̱a̱m jiɛn kɛ thi̱n kɛ ciöt kumɛ kä ja̱a̱n ni mɛ dee kɛ attack kɛn. Ya dee kɛ näk kɛ ciöt kä ɣöö ca kɛ jiök kumɛ ja̱a̱n lɛl jɛ. Ɛ buar duer mi di̱i̱t. Mi nyuuth jɛ kä ɣöö nɛnɛ nɔnɔ bia ruac jɔɔdɛ as ɛ ji̱ Bentiu bia mi thiec kärɔɔdun kä ɣöö nɔmɔ puc. Ɛl gɔaaɛ. Tɛ mi nyuuth jɛ kä ɣöö there is unity among yourself kiɛ unity dun kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Ko kɔn we expect these people to receive them. Kɛn ɣöö mëëdan ni mi nɔmɔ tuɔɔk mëëdan bikɛ nɛy ti thia̱k thia̱k ti di luäŋ a cuɔp ti jak ni naath kä jaak bikɛ wä dee kɛ wä lor. Ko they were suffering people nɛy ti cuc ti thɛy dɔaarɛ iruun nɛn ɣɔ̱kiɛn. But instead ca bi nyɔk ni kɛ bi yuat kä mac. Mi cɛr kɛ nɔ ɛ kɛl mi jiääk. Bɛl nɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te Bentiu kɛ ta̱a̱ŋdan ca liŋ niɛŋ ko̱r ɛmɛ. Kä ɣöö cɛ kään ciɛ humanity ca liŋ la siasa. Siasa which is a basic. Kä ɣöö mi guic raan ɣöö riet duɔ̱ɔ̱r jɔkä duɔ̱ɔ̱r in this situation we are in today as a Nuɔ̱ɔ̱ri ci guic ni ɣöö humanity kɔn ɣöö we are suffering. Ɛ duer. Ciɛ cuɔ̱ŋ. Mɛ dɔ̱diɛn ɛn mɔ jɔakdiɛn ɛ ɣöö SPLM la SPLM-IG la kumɛ Salva Kiir. Nɛn kɔn ni ciaŋ kɛ ni̱n ti ɣöö tɛkɛ desertion mi di̱i̱t. Tɛkɛ rampant la mass desertion. Tɛ nɛy ti ŋuan ti jiɛn ti ba̱ny kɛ jɛ piny. Ti ni ɛn käny ja̱a̱ŋkiɛn la pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Nɔnɔ cɛ kumɛ Salva Kiir cɛ threaten. Cɛ threaten kä ɣöö ba cuɔyɛ bi duɔth ni jɛn thi̱n kɛnɛ family dɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu ti kɔn la nɛy kɛ kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ thil nɛy ti ba guɔ̱ɔ̱r kɛn. Cik bi wä kɔɔr ja̱a̱n ti thil yio̱w. Kä cik bi wä kɔɔr Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ŋuɔ̱r ji̱c kɛ wi̱ni kɔɔr Salva Kiir kɛɛl kɛ family Salva Kiir. These are the group that we remain kä SPLM this time. The reason kɛ nɛy ti kɔn la nɛy kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ, they come to the final stage. Cikɛ ta̱a̱ la nɛy kɛ ɣöö jɛ kɛ divide into two. Kamɛ tɔɔt ɛmɛ mɛ go̱rɛ dee Salva Kiir gɛrɛ. Lakin dee gɛr kɛ interest diɛn mi ci ma interest Salva Kiir. Now tekɛ group ɛnan ɛ lar ɣöö dee Salva Kiir dee gɛr based on the region. Tekɛ group ɛnan ɛ lar ɣöö Salva Kiir dee gɛr based on the interest of his family. So ci ja̱a̱ŋ ci confused in the middle. Cɛ la issue nɛ diaal tɔ cɛ tuɔɔk ci Nhial Dɛŋ Nhial cɛ ka̱c raar. Nhial Dɛŋ Nhial tëëkɛ rumors kä puɔ̱nydɛ Kuɔl Manyaŋ go̱o̱rɛ ka̱c raar. Daniel Wet Akot, Cuɔl Tɔŋ Mayay kɛ Paul Mayɔm Akec kɛ Stephen Dhieu Daw kɛ Awut Dɛŋ Acuil kɛ garmet la cual Akɔl Puɔl Kudit. Kɛ nɛy ni ŋuan ti canɛ nɛn kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ plus nɛy ni kɔn ti jiɛn dhor ɣɔ̱kiɛn. Lat kɛ jɛ ɣöö now these people, they are leaving SPLM. Raan a choose kä ɣöö nɛnɛ, yes, dee tekɛ party du kiɛ you can join up with a person like Nhial Deng Nhial. As we see now, nɛy ni nyin ŋuan kä kɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ cutkiɛn ka thi̱n. So mat kɛ rɔ̱diɛn Nhial Deng Nhial indirectly. So mi luni ɣöö nɔmɔ threat kä kumɛ ja̱a̱ni kɛ system of SPLM. Mi kul nɛy la ro̱o̱k baat cuɔyɛ kɛ gua̱a̱m ya beni. Mi luɔth ni ɛ puɔ̱ny Salva Kiir kɛnɛ family dee ciɛ kɛnɛ nyaadɛ kɛ Nuɔr weu. Kɛ kɛn ti kɔn bi duɔth kä SPLM. So kɛ ɣöö nɔ banɛ naŋ ala ɣöö in summary, ruac kɔn kɛ nɛy la ruac kä ɣöö tɔ̱ kɛ coup kä Jubɛ mi rɔɔdɛ lat, this is the time for coup. Cɛ rɛ ti kɔn diaal nɛy kɛ kuɛn. Cakɛ ruac kɛ tension kam Ja̱a̱ŋ Warap kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Awil. Cakɛ ruac kɛ appointment of Paul Nang kä ɣöö controversy. Cakɛ ruac kɛ mediocrity duŋ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛ ɣöö tekɛ däär ɛ wanɔ. Cakɛ ruac kɛ madness duŋ Ja̱a̱ŋ Padaŋ la Ja̱a̱ŋ Makal. Cakɛ ruac kɛ targeting disarmament in the exercise lat kɛ kä Jubɛ. Kä ɣöö effect dee di̱t ŋu. Again, cakɛ bi ruac kɛ attack in da̱a̱n ca bi lät kä dee ni tëë jiɛn kä Bahr el Ghazal, tëë jiɛn kä Abyei. Tëë ci cop rɛy Nuɔɔri, cua ba attack rɛy Nuɔɔri. We blame the culprit ni tëë lat kɛ mi ciɛ jɛ nɔ. Te kɔn kä SPLM ca desert ni nyin ŋuan. We talk about people te kɔn jiɛn SPLM. Kɔn ciötkiɛn kɔn kuɛn. So tɔ diaal tɔ kɛn diaal dee kɔn cɔl summary of today. Ti nyoth jɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ cɔl i̱ ɛ day. Amäni mi ca lɔ rom kä ti kɔ̱kiɛn yɔɔk kɛ gua̱a̱th thiaŋ kɛ tin bakɛ nuŋ yɛ kä Duŋdi̱t Media. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia kɔ liŋ and shukran.